Пӗр кунта виҫӗ уяв. Сӗнтӗрвӑрри хули ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Сума суса килнӗ хӑнасене Акатуй кӗрекине пуҫтарчӗҫ. Унтан тата Раҫҫей алӑстисен тупӑшӑвне йӗркелерӗҫ. Атӑл хӗрринчех вырнаҫнӑран Сӗнтӗрвӑррисем суту-илӳпе ӗлӗкренех айланнӑ. Ал ӗҫӗсене, килте тунӑ ӗҫме-ҫимине юхан шыв тӑрӑх ӑсатас йӑла паян та иксӗлмен. Ҫавна шута илсе Раҫҫейри чи пултаруллӑ ӑстасене пухакан 16-мӗш тупӑшӑва Шупашкартан Сӗнтӗрвӑррине куҫарма шутланӑ. Пысӑк ҫӗршывӑн 18 тӑрӑхӗнчен килнӗ ал ӑстисен ӑмӑртӑвӗ сакӑр сехете тӑсӑлчӗ. Муром хулинчен килнисем пӑлхарсенчен вӑрланӑ ӑсталӑхпа паллаштараҫҫӗ. Юфть текен пӑру тирне сӑрласа илемлетеҫҫӗ. Кӳршӗлле удмуртсем хитрелӗхе вара тӑмран ӑсталаҫҫӗ. Пушкӑртсем пиҫиххисем ҫивӗтлеҫҫӗ. Марисем сӗтел-пукан чӗнтӗрлесе аваҫҫӗ. Куҫа килентерекен илемлӗх Атӑл ҫыранне те тултарчӗ. Мӑнаҫлӑ юханшыва та хумхантарма пултаракан чӑваш юрри-кӗвви ҫичӗ ютран килнисене ура хуҫса ташлама хистерӗ. Хум ҫине хум килнӗн улшӑнса тӑрсан та самана Акатуй тухман пӑрахӑҫа. Ун картине пухӑнакансем ырӑ йӑлапа тус-тӑванлӑх туйӑмне мала хуракансем. Вӗренӳлӗх пӗлсе тӑракан пурлӑха пуҫтарса эсир хӑвӑрӑн тӑван халӑхӑр патне таврӑнӑр. Вара чӑннипех эсир вӗрентсе кӑларнӑ чӑваш ачисем ҫутӑ ҫӑлтӑрсем патне ҫитсе курӗҫ. Иван Яковлев патриарх халалне астуса пурӑнакан халӑх хавшамасть нихҫан та. Ӗҫпе пиҫӗхсе, юрӑ-ташӑпа киленсе тӑракан чӑвашсем ҫавӑнпа вӑйлӑ та.